Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Raris Dalem nyanggra alus. Inggih. Ri sampun Ida Brahmana Keling sampun irika ring jagat Gégél ngraris Ida Sang Prabu Dalem Ratu Nglenggong nyanggra Ida runtuh pangandikan Idané dabdab alon. Panjak titiang sané rihin. Singgih tabik pakula, nawang lugra titiang Ratu Hyang Pandita, ampurayang pisan kawéntenan kaiwangan para panjak titiang duké dumun punika, Ratu. Pang karing ragan pandita. Menawita para panjak titiang purun cagwah bregah ngraris ring ajeng anggan Ratu Sang Maha Muni. Titiang lungsur sinampuri. Kémaon yén dados tunas titiang Ratu Hyang Pandita, saiwang-saiwang para panjak titiangé ledangang titiang nglungsurang pangampura, ledang anggané Ratu ngampurayang kaiwangan para panjak titiang punika. Nika taler déwék titiang. Nggih, sapunika taler Ratu Sang Pandita. Ampurayang pisan mungguing pasikian titiang puniki, ampura Ratu. Tan rekaring semeton yukti. Ledang anggan Palungguh Ratu ngampurayang. Riantukan titiang mapuara tandruh ring anggan Ratu masemeton ngajak titiang. Duaning lami tenahnin macunduk punika mawinannya marupa tandruh titiang, Ratu, nak lingsir ampurayang pasikian titiang puniki. Jagat titiang kapungkur. Riwaune kadi asapunika yen panggan Ratu sida ngampurayang titiang, mugi dumadak jagat titiang puniki pungkuran, Ratu Hyang Pandita. Kameranan panjak nglistir. Maka kawiaktiannya aturang titiang ring Ratu. Inggih jagat titiang puniki kagepok riantuk merana, Ratu. Né mawinannya para panjak titiang to tuna ajeng-ajengan panadosannyané, punapi antuk anggane Ratu durus pikayunin, Ratu. Ring pandita titiang nunas. Riantukan kadi sapuniki paprepehan jagat titiang, Ratu Hyang Pandita. Mawinannya titiang banget nglungsur ring anggane Ratu sapunapi. Punapi antuk titiang mangda usan punika gering merana sane niben jagat titiang puniki, Ratu. Napi antuk sane mangkin? Duning sayah pisan jagat titiang puniki. Rasa ngawai, rasa ngepuan para panjak titiang ngemasin mati, Ratu. Punapi antuk Iratu ngetangang jagat titiang mangda mawali kadi dumun, Ratu Hyang Pandita. Mangda jagat titiang kerta. Indike kadi sapunika banget titiang nglungsur ring anggane Ratu. Mangda mawali gemah ripah loh jinawi kerta jagat Gelgel puniki, Ratu Hyang Pandita. Saluir merana wangten kari. sahananing gering merana sané nibénin jagat titiang, mangdané sirna tan kari, punika banget titiang nglungsur ring anggan Ratu Sang Pandita, tatingin, tatinya titiang Ratu kadi sapunika. Atur Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong ring Ida Hyang Brahmana Keling. Om Santi, Santi, Santi.